kwako Yesu mchana wa leo. Yesu, nimechoka kujikaza, nimechoka kujikaza. Usijikaze mama, usijikaze kijana, binti. Mwambie Yesu, Yesu, ibada, moyo wangu umekuja kukupa ibada Yesu. Yesu, ndio Baba, ndio rafiki yangu. Hata wakiniacha wanadamu, wewe ndio rafiki, wewe ndio kiongozi wa maisha yangu. Wewe ndio unajua kunipa furaha Yesu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, wewe ndio unajua mzigo ulionibebesha. Wanadamu hawezi kujua Yesu. Yesu, wewe ndio unajua Yesu. Yesu, wewe ndio unajua Yesu. Uzito wa maumivu yaliyo kwenye moyo. Wewe ndio unajua Yesu. Nini mama huyo anapitia? Nini kijana huyo, baba huyo anapitia? Yesu, wewe ndio unajua Yesu. Wengine amezurura na kuhangaika kwenye makanisa mengi, alitafuta Yesu. Yesu, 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 nashuka chini Yesu. Yesu, naacha kiburi. Ambia Yesu, naacha jeuri. Yesu, nashuka kwako Yesu. Sijaja kuangalia viti, sijaja kuangalia watu waliokuja ibada Yesu. Yesu, nimekuja kwako wewe ambaye unajenga moyo mtu. Usiache machozi hayo ya mama huyo, usiache kilio chako. Yesu, mtembelee. Yesu, mtembelee huyo mama, tembelea huyo kijana, tembelea msikilizaji, tembelea kanisa lako Bwana, tembelea. Niinue hata kidogo, ili wanadamu wajue kwamba niko na wewe Yesu. Yesu, sema na mimi hata kidogo, sema na wewe mama, nakutaka hata kidogo. Amehudhuria ibada nyingi, lakini ibada hii ikawa ya tofauti kwake. Ibada hii ikawa ya tofauti kwake. Ibada hii kalete matokeo kwake. Ibada hii kajenge moyo wake. Ibada hii kaimarishe moyo.